ke kaisa pandawo mamui sumui tonglai ma somoyo bini agi kisi kisi leng mani ruk tongmani baginai mamui sumui tongmani agano bo chair basuk tongkha asuk tongkha atomsa khlainai bini thokutungo bini yak rok khlainai khamjaksi yango na yango bengsi khamne komo iko yango pura khamjak bini yak pura khamjaksi tabo kita hamka engkangke bo asuk saiman thia bini batar bo manja bon bung tam kamo bini bomong kangke Bijoy Debborma engke bono kaisa sing ko da obuti khun bini babu krikha bini ama bai tongo bini ama randi engke obo engkangke Saronjit Rohormani oro bono teseng phunuk lakya bo bom hamjak ni bini sumjangnai kutung Saronjit Rohormani Bisramgond Laltilani bo obo hamjak kangke bonom sumri lasinta bono o kaisa dikirong sinai bon yak bo zur malia da oke dengan sisi kana obong ke Saronjit Rohormani Bisramgond Laltilani tinin bagai asing masih jatuh hambai